are so woke to the point that they now want to live a happy life. They no longer want to build their lives around men who will use and who will dump them. People, make una come hear how Blessing don take give Yul woto woto. E don flog am woto woto, my people. E don let am know say without you, our Queen May can live. Without you, Queen May can move forward o. Nothing go stop Queen May. Queen May na role model. E don waka comot say you no mean anything. So the people wey you say you dey model, go dey model there, my people. Make una come hear how Blessing CEO come talk say some men go just think say without them, woman no go fit live on. Without them, woman no go fit become somebody. E say make we watch how Queen May life be today now, because Yul dey feel say na him be the up and down, na him go dey find money dey come, na him dey do everything. May no get wetin dey do. But my people, una know say May let us know say that their mansion wey dey Ajah, na two of them still build the house together, and a lot of things wey May let us know, my people. Na him Blessing CEO come give our brother woto woto, come let am know say, guy, without you, Queen May can survive. Without you, Queen May can do whatever she wants. Say, guy, na you dey hurt this woman. This woman no get wetin dey do you o, because you just feel say you be Alpha and Omega. Because say you dey call yourself Odogwu. That Odogwu don enter your head now. You don dey forget the responsibility. You don dey forget the help wey this woman don do for you. You don forget how far una take come. You forget how una take start this relationship. Oga, wetin na? Wetin dey happen? My people, no be small matter. I go drop the video for una, make una watch am. How Blessing CEO take let us know say no too dey look yourself as superior, no too dey feel say you too much, say nobody go fit reach like you. One door close, another road open. E say as you carry Judy Austin dey show dey go now, you no see say all different road dey open for you, for May, different different endorsement, different different deal wey May dey get. E say, my brother, you dey see am, na so life be. Dey say everything that goes around will come around. My people, make una see matter o. As Blessing CEO take give Yul woto woto, the thing, e shockalize me o. Na see make I carry am come give una, my people. Him let am know say oga dey do something well, because orobokibo wey you carry, e go disappoint you one day. No too think am. No just feel say as you just dey on top so, na so you go be forever. Na tomorrow we dey talk o, na the future we dey talk o, my people. Make una see matter. Na say make I carry am come give una o. As she let us know say make men no dey too look their chest o, make dem no think say without them, woman no go fit survive, without them, woman no fit go ahead with their life. My people, just as the way Yul take dey treat May now, because him just dey make us dey know say May no go fit cope, May no go fit cope, May no go fit survive without him, my people. Because if not, na that one dey make online in-law dey say, okay, why e still dey show up to Judy Austin? Why e no dey let us dey hear the other day, come let us know say Judy Austin dey down, wetin concern us? You no even dey think of your first wife, which is May. You no dey give am attention. You dey busy dey roll, dey model Judy Austin. You dey come dey tell us say e dey down. Wetin come concern us? Wetin you say make we come do? Make we come put am for prayer, abi na wetin? My people, see matter. This one really vex online in-law. Na im make all of them vex, eh? Wey Blessing CEO come come out today, come talk this matter. A lot of online in-law come give support. Dem say this Yul no just deserve May at all. He no deserve better thing. So make him and Judy Austin dey do their thing, dey go. We dey here dey look them, because we know say karma is real. The karma wey go fall on top Judy Austin, no be small. My people, how una dey see this matter o? Because the matter again, e be now say, hey, hey, I no go fit carry this one pass, so I need to let my people know wetin dey go on. How Yul dey take this matter, because they say Yul no get sympathy. If Yul get sympathy or e get good mind, the conscience dey read, e for dey think am. All these things wey e dey do, e go dey think am say, ah, make I for no hurt this woman. This woman no deserve this pain. This woman no deserve wetin e dey go through. So na me just dey cause all this pain for this woman body. My people, how una dey see this matter o? Because na say make I carry am give una. But before we go chook our mouth finish for this matter, my people, make I quick greet my correct people wey dey the house o. I greet una according to una time o. I no take una love for granted o. If today na your first time or you don dey watch me, you never still subscribe, abeg make you do me favour, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, Atuale o, I no take una love for granted. Una do well for my body. If not be una, I no know where I for dey o. My people, how una see this matter o? Wey Blessing CEO, our therapist, our relationship therapist of Africa, When e come take tell Yo, e come take give am woto woto. Wetin una think for this matter, my people, eh? If una hear am, una go understand the way e take let us know say women no be all about men, because some men dey feel say without them, the women no go fit prosper, the women no fit move forward. E come let us know say, guy, not because of you, say the woman just dey bear, not because say na because of you na e cause am. My people, how una see this matter o? Make una drop una comment for the comment section. Make una let me know wetin una feel. Una know say everybody dey entitled to his or her opinion. Make we gist the matter for there. Abeg, make una no forget to share, like, make una drop una comment, my people, and make una stay safe o. I go see una for my next video. Na bye bye o. It's so funny that a lot of men just live with the impression that women are living their lives for them. It actually makes me laugh when you make a move, you do something beautiful for yourself. You see a lot of ignorant men saying things like, "You did it for a man, all these are for men." Anyway, I just want to do a gentle reminder to a lot of men out there that women are now woke. We now do a lot of things for ourselves. Yes. And I see a lot of men are hurt. Sometimes you are so pained because you've seen that women are so woke to the point that they now want to live a happy life. They no longer want to build their lives around men who will use and who will dump them. Let me tell you something. I know a lot of men do not like the new generation women because we are smart. And a lot of them tend to say that is why you are single. If we are single, you are also single. Now, the truth about it is, this beautiful awareness is going to make a lot of irresponsible men sit up. It's because of this babysitting. A lot of women actually babysit men, pamper them in the back, just because society says it's a man's world. So some men have used that opportunity to misbehave, become so irresponsible, having a perception that the woman will always be there, sitting down and waiting for him. Anytime he finishes misbehaving, the woman will always be there for him. I'm so sorry, gone are those days. That's why a lot of men are rebelling. When they see outspoken, confident women like us, they are upset. You hear them saying things like, "You are influencing our young girls." Blessing, that's because they are upset that women are now woke to understanding their value, to understanding their power, their importance in the society. So if you're that beautiful woman out there, it's old school to be living your life for a man. Live your life, a man will come. In fact, it is the beautiful life that you're living for yourself that will attract a man. The earlier you begin to understand that men are coming for you, the better for you. You will take care of you. Anyways, I say, let me give my women heads up and tell you that if you're that beautiful woman taking care of yourself, you know, wearing a good hair, doing a nice makeup, dressing up and looking good for yourself, I just want to give you a thumbs up. I just want to tell you, say you fine, you dey try, keep it up, okay? Keep looking beautiful. Keep working hard. There is more to life than just one man. There is more to life than one relationship or one marriage. Build yourself. Every other thing shall be added unto you. Even the Bible talk am. Build yourself. All these noisemakers will come. So long as you're successful, so long as you're growing, the only problem you're going to be having is choice. In fact, na to dey select, select. In fact, your problem will be confusion because you're going to see men, different men, and you'll be confused. Your prayer point will now be, "God, show me the man."